Adhebbhâ ka tang kanca bhâi. Bârâ apa? Jhâ' dinah toro'. Lè kadhibi' Kè Kholil Yasin mara. Bâdâ orèng tokang ceramah. Èngghi? Tokang ceramah. Pa'-dâpa' man-dâman, bârâ' tèmor dâjâ lao', poko'na lessona, ngènga' Kè Kholil Yasin, nah. Sèdhâ, kèng bânnè, iyâ, nga' Kè Kholil Yasin, nah. Jhâ' engko' la marè, paghi' engko' polè, jhâ' engko' la matè. Ghântèna Kè Kholil Yasin. Masa ko' nyonto'aghi tuan rumah, yâ? Ta' rèng pas ta' ècabisi, ko'. Tor jhughân secara istimewa undangan kaulâ ajunan sè molja Kè Haji Musleh Adnan sè bâdân kaulâ èdina'aghi. Kaulâ ghellâ' èpamarè, marè èkabâlâ matè bhâreng. Bâjâna kaulâ malessa, Kè Muslehna ghubâr. Nèka dhâggi' è YouTube nèka ètolès duet maut. Mon duet nèka padâ patang nyerrang rowa. Mon Kè Musleh nyerrang pas ghubâr bânnè duet maut, tabrak lari aslina nèka. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Pon, mon masalah almarhum, ta' osa bahas bâghellâ', morè èbahas pon, jhâ' nèka salamet, kan, ghi? Almarhum, nèka sè bâbâ sè almarhum, mon sè bun tèmor jhâ' ta' almarhum ghi' na jhuwa. Arèya sè almarhum, arèya para'. Bâkto ghellâ' èkabâlâ matè. Kèng pan malessa orèng aburu. Para' rèya. Aro tangè. Jhâ' binèna ghi' èttong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Acara kami yang ketiga merupakan acara inti pada kesempatan kali ini yang kami isi dengan mau'izah hasanah. Maka kita simak secara seksama mau'izah yang pertama yang akan disampaikan oleh beliau, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, Sarjana Agama dari Blumbungan Pamekasan. Maka kepada beliau dengan segala hormat waktu kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, Para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol è pasemowan molja malem arè mangkèn, bil khusus Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Muhammad Ihya Azhari, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainuddin, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Mu'tamar Zuhri, Hadratal Mukarram Kiai Haji Mu'tasim Faurak, ajunan sè molja Kiai Haji Khalilur Rahman, Kiai Abdul Aziz, Kiai Haji Abdullah Fakih, Kiai Haji Taifur Rahman, jhughânan penceramah yang kita tunggu-tunggu, sapopona Rhoma Irama. Yâ, orèng dhibi' sè adhâbu. Yâ, sapopo bân Rhoma Irama. Al-Mukarram Kiai Khalil Yasin. Samoghâ'â sadhâjâna sè èsebbhut terros sehat, lanjhâng omor, tekka hajhât, to-poto bân trè-santrèna dhâddhiyâ orèng sè paraddhu ka Allah. Kaulâ ajunan malar moghâ ngaollè barokana. Yang terhormat Bapak Marzuki sareng Bapak Andri, jhughânan Ibu Hajah Ramlah, tor sadhâjâ majelis keluarga sè bâdâ è ka'dinto tanpa terkecuali. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, para pejabat yang lain, tokoh agama, tokoh masyarakat, sadhâjâ para rabu, warga Nahdliyin, Nahdliyat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kita bersama malem arè samangkèn bisa akompol è sèttong majlis sè abdhina yakin penuh barokah. Majlis sè abdhina yakin rajâ manfaatta. Karena berangkat dari acara malem arè mangkèn tombu bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus. Dari acara è malem arè mangkèn tombu, berkembang, muncul hal-hal sè kaulâ bân ajunan mungkin jhâ' sakènga secara fardiyah bi'-kadhibi' ta' mungkin untuk bisa alaksana'aghi. Tapè karna mangkèn ka'dinto para rabu ollèna pol-kompol, maka sadhâjâna bisa èlaksana'aghi. Conto, ta' osa pot-rèpot. Sakènga pakènga niyat acabis ka tong-sèttong orèng, bilâ sè marè? Nyarè alako. Èngghi. Buru Kè Kholil Yasin acarèta, abdhina dhâri ka'dinto mon nerbâs terros ka lao'. Nèka ghun 10 kilo, Kè Muslim. Kèng sè dâpa' 2 jam èko. Aku. 10 kilo, sè dâpa'a 2 jam. Oh. Acabis ka Kè Kholil Yasin bhâi nyangsara. Ghi' acabisa kaulâ bân ajunan ka Kiai Haji Muhammad Ihya Azhari. Acabis ka kiai laèn, kiai laèn, kiai. Bâgi acabis sèttong-sèttong. Kabâlâ tatangghâ panèka. Bâgi entarna tong-sèttong. Èngghi mon ta' èsangghu kèng mènta sombhângan. Dhâddhi mon kèng secara pribadi-pribadi, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè mangkèn ndak mungkin bisa melaksanakan ketika itu. Karena ollèna pol-kompol, dimediasi, difasilitasi sareng tuan rumah, polong wah kabbhi nèka. Alhamdulillah, mandhâr barokah. Para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto sadhâjâ sè hadir ta' mungkin apolong, kecuali pajhât erroh kita ka'dinto satu kelompok. Satu kelompok. Al-arwahu junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talafa. Wa ma tanakara minha ikhtalafa. Lebur. È jalan raya, neng. Sala kennengngan, Kaka'. Bâjâna binè'an dissa' ma' pas lakè'an neng dissa'. Arè salbut pagghun pangajiân, dâ'. Mon binè'an neng adâ' salbut, dâ'. Sè mellèya pentol, sè mellèya anu. Bâsaghi. Mon lakè'an neng ngajhi ongghu. Salbut neng, jhâ' ana'na nangès. Kadhâng pas cè' dâriyâna so-nyosoè neng è adâ'na abâ'. Wuh, marèngès. Kabhuru sè molèya. Ya la, jhâlân polè ka bârâ'. Ghulâ lakar ghi' buru. Adhu, ma' binè'an bâ' è adâ' rè kan. Wan ghi' torè wan, è bâdâ remma polè. Lakè'an wa' ghun èberri' layar. Ya Allah, saporana, Ka', bânnè ollèna ghulâ. Mesti jhâ' ghellâ' bân, Bu'. Wan. Lengna polè. Ruh itu berkelompok-kelompok. Dhâddhi padâ bân bala tentara ghâruwa. Dhâddhi ruh panèka berkelompok-kelompok padâ bân bala tentara. Bila mana saling mengenal, maka nèka pas padâ salang èsto. Ghellâ' non, Bapa'. Kok manjhengnga? Adhebbhâ ka tang kanca bhâi. Bârâ apa rè? Jhâ' dinah toro'. Lè kadhibi' Kè Kholil Yasin mara. Kok ngadhebbhâ ka lakè'an bhâi. La towa ghulâ, mon Kè Kholil Yasin ghi' 34, kok la 50 korang èttong. La ta' patè anu. La ta' patè nyokot ka okkal. La pera' matè, yâ. Mon Kè Kholil Yasin abit ro ghi'. Wah, dhibi', Bang. Ka', dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto hadir ka tempat ka'dinto malem arè mangkèn. Ka'dinto bukan karena kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kèng karena kennal, bânnya' ta' kennal, bân. Coma erruh kita yang kennal. Erruh kaulâ bân panjhennengngan yang berkelompok-kelompok. Maka karena satu kelompok, malem arè mangkèn ka'dinto pas apolong. Sala para rabu kaulâ bân panjhennengngan yang patut disyukuri adalah kaulâ bân panjhennengngan nèka malem arè mangkèn, alhamdulillah, èpaghâmpang dâpa' ka ka'dinto. Bhender? Èpaghâmpang. Wah, nèka mahal lo nilainya. Kaulâ bân panjhennengngan èpaghâmpang alako kabhâghusân nèka mahal. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân ajunan ka'dinto syukuri kepada Allah. Malar moghâ apolonga abâ' neng è dhunnya, mandhâr ghu'-lagghu' apolonga salamet neng akhèrat. Nèka pabhender nèka makè du'a. Malar moghâ karna abâ' apolong è dhunnya, dhâr apolong neng akhèrat. Jhâ' andi' ghâllu jhâ' pas ngoca', "Bâ, kor la bâdâ apa, amin." Karna apolong neng dhunnya, malar moghâ apolong è akhèrat. Jhâ' ngoca' amin. Mon neng naraka, enjâ' ta' apolong. Dhâddhi neng ngadhu mangkèn panèka, abâ' apolong panèka ka'dinto, mandhâr apolonga salamet neng akhèrat. Karna apolong salamet neng akhèrat berarti neng è sowarghâ. Sesuai bân du'a kaulâ bân sampèyan ghâruwa, "Allahumma antas salam wa minka." Mangkèn nèka nyanyi ghâruwa. "Allahumma antas." Nah, rowa la monyè la. Bâgi ka Kè Kholil Yasin dhâggi' jârèya. Kok mon urusan dhâ' ta' patè tao. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, Allah itu punya sifat As-Salam. As-Salam. Maka ghu'-lagghu' para rabu neng è sowarghâ èkoca' Darus, "Wa adkhilnal jannata daras salam." Samangkèn kaulâ bân ajunan mangkèn nèka, tempat panèka jhughân As-Salam. Nèka Darussalam sè bâdâ neng è dhunnya nèka. Lho, ma' bisa, Kè Musleh? Gara-gara pangajiân malem arè mangkèn, orèng Semjârân panèka para rabu ètahan sareng Allah ta' alako ma'siyat. Dhâddhi nèka marèna nèka mon sampè' 3 jam, 3 jam dâ' ma'siyat. Apa mon neng roma? Enten ngghi kaulâ ta' long-polong, makè ta' long-polong, jhâ' ghârighi'na jhâlân. Mon bilân nèka orèng kan ngoca', tempat kita itu kalau tidak di dunia dan di akhirat. Dua berarti. Mon mangkèn bhunten, mon. Tempat kita itu ada tiga. Ada dunia nyata, ada dunia maya, ada akhirat. Banyak orang yang punya teman di dunia maya, tapi banyak orang ternyata tidak punya tetangga di dunia nyata. Punya teman di Facebook 10.000, tapi ternyata ka tatanggâna adâ' tatanggâna sakalè. Dhâddhi ghu'-lagghu' para rabu sè soro ngobhurraghi Facebook. Tahlil online Facebook. Mangkana panèka, mangkèn nèka para rabu tuan rumah mapolong orèng di dunia nyata, mangkèn pas atahlil bhâreng. Lastarè ampon rampong nèka. Dhâddhi wis ghi' buru urusanna sè sobung omor, marè ghi' buru, pon. Ayo du'aaghi sè sobung omor salamet, amin. Sè sobung omor èsapora. Sè sobung omor ka'dinto èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Èpasalamet dhâri fitnah kobhur. Sè ghi' bâdâ, lar moghâ lanjhâng omor. Sampèyan ter ghi' lanjhâng omor. Ter pas sampè' omor 200. Ghulâ enten towa ghâllu, Ka'. Mon 200 sèra sè nangès, Ka'. La omor 90 rombong. Kè Musleh tadâ' omor, mellang jhâ' la towa iku. Dhâreng nangès, mon dheng-seddheng ghâruwa nangès, kè. Apa polè, wah, ghulâ matè marèna. Takerjhot. Hah? Napa sampèyan mako' tako' mon urusan matè? Jhâ' rèng makè tako' pagghun. Makè bângal pagghun. Bângal ta' kèra maju, tako' ta' kèra mundur. "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Jelas kan? Allah itu sekali-kali tidak akan pernah mengakhirkan ajal seseorang jika sudah sampai. Ta' kèra nyorot. Huh, apa polè ghun rèng Semjârân, Ka'? Nabbhi èpèlè, marè kabbhi la. Nabbhi ghi' ta' sèdhâ la èdhâbu sareng Allah, "Innaka mayyitun." Nah, langsung èdhâbu. "Wa innahum mayyitun." Muhammad, bâ'na jârèya ghu'-lagghu' bhâkal tadâ' omor. Arowa orèng-orèng sè kabbhi rowa sè marè-marè rowa la tadâ' omor. Nabbhi Muhammad, kè. Apa polè ghun Muhammad Musleh Adnan. Sabbhâr. Dâ' bhâk-rembhâk, dâ'. Mon ka Nabbhi Muhammad nyabudhâ nyabâ, ghi' abhâk-rembhâk, ajunan samangkèn ampon dâpa'. Mon ghulâ bân sampèyan, adâ', temmo la èlang. Dhâr ghâmpanga ghu'-lagghu' matèna. Ghu'-lagghu' dhâr ghâmpanga. Malar moghâ dhâr ta' sakè'a. Ta' sakè' matè, Pak. Dah, jârèya, ghi' buru, amin. Satèya la burung. Ma' tako'an dâ' iyâ. Yulangna polè. Dhâr ghâmpanga sobung omor, amin. Dhâddhi ghu'-lagghu' malar moghâ tadâ' apa, tadâ' apa, ju'-toju', brek, tadâ' omor, Pak. Dah, ya, tadâ' kèya. Apa dâ' nèng è Madinah, ro? La cè' taona ka hadis, ya, ca'èpon Kanjeng Nabi. Mènabi terro anyo'ona sèdhâ, pakon sèdhâ è Madinah, polana èsapora, ko. Padahal la tao nèka jelas ampon. Jhâ' tako' rè, pakon. Ngèrèng mènabi bâdâ sè kasokan, "Bhunten, Kèyaè, ghi' molèya, ghi' molèya." Kadhâng-kadhâng pas ghi' padâ bhâsa nèka, "Dhigghâl panjhennengngan bhâi, Kèyaè," ko. Ghi. Arè, ma' tao mon pangajiân binè'an bâ' adâ'. Arè, lagi rindu. Persis bân imtihanan. Sala kennengngan ongghu. Pon, lanjut. Rammè rè, Kè Yasin, Kè Holil. Haram rammè. Odiyaghi marèn. Usa nyanyi rè, Kè. Mon nyanyi marèn. Mon kaulâ ta' bisa, Kè. Rammè. Lanjut, iki. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Insyaallah. Alhamdulillah. Arè jalan raya, ya. Allah. Tes, tes. Tes, tes. Tes, tes. Torè, ghi, ghulâ molè, ghi. Tes, tes, tes. Bismillah, bismillah. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi, ta' langkong, ghi, Bu, ghi. Duh, ya Allah, dâ' remma. Alhamdulillah. Nyo'on sapora, ya Allah. Amèmpè apa ko' malem? Jâ' iyâ, wah, rapat è bâbâ. La haula wala quwwata illa billah. Terrossaghi rapadhâ, yu. Terros, ghulâ abhântaghi. Oh, la haula wala quwwata illa billah. Apes ko' kèna. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu malem arè mangkèn èpapolong. Dhâddhi dân kaulâ bân panjhennengngan polonga ka'dinto, ka'dinto ditahan kita dari berbuat maksiat. Karena ditahan dari berbuat maksiat, berarti dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto berada neng sèttong kennengngan sè abâ' ka'dinto salamet. Nah, ghu'-lagghu' insyaallah salamet neng akhèrat. Ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan insyaallah salamet neng akhèrat. Nah, dari panèka, ayo kita mangkèn panèka belajar dari 1000 hari wafatnya almarhum Haji Zubaidi. Ketika 3 tahun yang lalu masih bersama kita. 4 tahun yang lalu masih bersenda gurau dengan kita. 4 taon sè tapongkor ghi' don-candonan. 4 taon sè tapongkor ghi' bu-dhâbuwân. 4 taon sè tapongkor kaulâ bân sampèyan panèka ghi' bâdâ muamalah sareng Ji Zubaidi. Tapè ternyata beliau tanpa terasa ampon 1000 arè meninggalkan kita bersama. Maka kaulâ bân panjhennengngan juga akan seperti itu. Mungkin samangkèn Musleh bisa abhânta ka panjhennengngan. Bisa neng-oneng panjhennengngan ampon la ngèdhing kabhâr, la Musleh ollè 1000 arèna. Mungkin dân kaulâ mangkèn nèka ghi' bisa kaulâ panèka dâ'-kandâ'ân sareng Kè Kholil Yasin. Mungkin lagghu' kaulâ sareng Kè Kholil Yasin sudah tidak bisa bercengkerama, ta' bisa kaulâ abhâk-rembhâk. Belajar dari ka'dinto para rabu, berarti dân kaulâ bân panjhennengngan punya tugas. Apa tugasnya? Waspada. Napa waspada nè? Ngastètè. Pong-pong nyabâ ghi' ta' dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn. Mangkèn nèka. Nèka para rabu èpakon atobhât. La pabânnya'è dhusana kaulâ bân panjhennengngan. Poko'en èpakon atobhât. "La taqnatu min rahmatillah." Jangan kau semua itu berputus asa dari rahmatnya Allah. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Sesungguhnya Allah itu mengampuni dosa-dosa seluruhnya, tanpa terkecuali. Mangkana bâdâ dhâbu, Ka', kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, mènabi mangghi'in orèng alako dhusa, jhâ' bâjhi' ka orèngnga, pabâjhi' ka dhusana. Jelas? Bâdâ orèng ka'dinto nèka madâjâ malao' lebur alako dhusa. Sènga' jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan bâjhi' ka orèngnga, pabâjhi' ka kalakowanna. Ngartè? Anapa? Karna mon orèngnga kongang ghu'-lagghu' atobhât. Jhâ' rèng odi' è alam dhunnya nèka bânnè pas nettep. Dawamul hal minal muhal. Tettep sèttong kabâdâ'ân ka'dinto mustahil mon odi' neng dhunnya. Terros ghi. Torè mon ta' parcajâ. Ghuru sè bâdâ è foto, ghuru kaduwâ, ghuru. Sè bâdâ neggu' mik. Ghuru. Dâ' magawat. Ghuru. Kè Kholil Yasin mèsem. Neggu' mik biru. Dimma ollè, neggu' mik biru. Si. Agaya. Ghulâ foto mamanis. Rowa para rabu dulu bukan siapa-siapa. Musleh sareng Kè Kholil Yasin ini bukan siapa-siapa. Koca' potran-potran kèyaè, bânnè. Kan ghulâ sareng Kè Kholil Yasin nèka, ghulâ kot ngoca', "Abdhina bân ajunan nèka, Kè, KNL ko' bi'." Ponapa KNL nèka, Musleh? Kiai nasab luar. Kiai nasab luar. Padâ bân ghulâ. Ghulâ eppa' bân embu' padâ rèng tanè. La padâ. Tong duwâ', kèng jenggon padâ bi' ghulâ karo. Èngghi tègghiyân ghulâ sè konè'. Kèng konèng. Konèngan sè konè'. Kèng ghulâ mon omor-omor 34, 35, padâ ta' konèngnga ghânèka. Jhân ghun Kè Kholil Yasin ghi, berarti abdhina bâdâ arepan konèng ghulâ ko. Waduh. Waduh. Ghulâ ko san la tao mandi ka olo la konèng. Bukan siapa-siapa dulu. Tapè para rabu orang yang bukan siapa-siapa, masa' pas pagghun dhâddhi bukan siapa-siapa. Lerres napa bhunten? Conto, bâdâ orèng raja kuis. Nèng VTV, nyamana Helmi Yahya. Onèng. Helmi Yahya andi' tarètan nyamana Tantowi Yahya. Nèka para rabu eppa'na ghun ghuru ngajhi. Mèskèn. Dhâri mèskènna panèka eppa'na namong ajhuwâl kacamata bekas. Kacamata bekas kassa' èjhuwâl. Rombongan, rombongan ghuru, tok-sotok ghuru, èpatoro' ka tatangghâ. Èosèr malolo bân Satpol PP. Dhâri mèskènna, tellor sèttong ka'dissa' para rabu èghuring èkennemmè bân ana'. Tellor sèttong, mon mèyan kan duwâ' èkadhibi'i. Duwâ' èkadhibi'. Ghânèka tellor sèttong èkennemmè dhâri mèskènna. Èca'-koca'è. Tapi apa yang terjadi? Mangkèn dua orang itu memiliki puluhan perusahaan dengan nilai luar biasa fantastis. Artinya apa? Kita ini diberi kesempatan oleh Allah. Lerres, ghi? Bâdâ sèttong kalam hikmah. Bisa ècongngo' nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Bâdâ kalimat sanèka, "Yasihhu kullu insanin ayyakuna qutba zamanihi wa fir'auna zamanihi." Sah-sah saja, boleh-boleh saja. Orèng samjhârân panèka ta' mèlè, jhâ' pasèra. Poton kèyaè bânnè poton kèyaè, poton bhâjingan bânnè poton bhâjingan. Boleh-boleh saja. Kullu insanin, setiap orang, ayyakuna qutba zamani, bisa saja akan menjadi wali kutub di zamannya. Shallu ala Muhammad. Bhâkal dhâddhiyâ wali kutub è zamanna. Ta' mèlè pottrana pasèra. Tapè sè ghellâ' non, wa Fir'auna zamani, bisa bhâi bhâkal dhâddhiyâ Fir'aun è zamanna. Dhâddhi, wali kutub nèka ta' notop, mon adaftar. Iyâ, Fir'aun padâ ghi' ta' notop, iyâ. Oke. La andi' kètab nyamana Tafsir Asy-Sya'rawi, berjilid-jilid. Asy-Sya'rawi, Imam Sya'rawi ka'dinto, para rabu. Imam Sya'rawi, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ka'dinto ulama besar Mesir, alèm, walina Allah. Bâktona sèdhâ ka'dinto, Ma', bâktona sèdhâ, malar moghâ sampèyan ter sanèka. Nèka adi kanan pottrana, jhâ' sakèng ghulâ ngolok ana' ghulâ. Aa, umpama, Aa satu bidato. Cong, cong, dâna', cong, dâna', cong. Ponapa, Bang? Ngala'aghi tok-kettok koko. Dhâddhi bi' ghulâ èkettok koko. Sampèyan jhâ' ngabâs ghânèka. Apa ma' ngabâs ghâriyâ? Sampèyan nyabâ' pèssè sabâ' dinna' kèya. Ngettok koko. Pas ghulâ nèka ma' ngoca' sanèka, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi ma' ngoca' sanèka. Cong, ko' entarraghi ka jeddhing, entarraghi ka jeddhing. Pasèra? Pangala' mènnya' ro'om, non alkohol. Iyâ, iyâ, ra. Ro'om, ro'om, cong, siwak, na', siwak. Lah nèka ma' maghântheng, Luar biasa. Pas nèng sènè kènè', ghi-lèngghiyan sambi wirid, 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 wirid. Paghun adhâbu sènè, "Marhaba, Asy-Syaikh Al-Qaid. Marhaba, Asy-Syaikh anu. Marhaba, marhaba, marhaba. Selamat datang, Syekh Abul Qaid." Ru-ghurun ghuru rabu. "Marhaba, marhaba." Pas adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Jhâ' sakèng jhâ' Madhurâ. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng ampon, ngèrèng ampon, ngèrèng. Sèdhâ, Pak. Jhâ' rèng la matè, neng-neng, iyâ la. Kematian yang begitu indah dijemput oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sampèyan dâri sènè kabbhi. Ter dijemput, ah. Amin. Huh, mon pas malaèkat ta' èngghi dâteng dâri attas langngè', pas entar ka sampèyan. Ya Allah. Padâ dâteng kabbhi rombongan. Neggu' labun. Wala ngètèk. La èlang, la. La èlang, beddhâ'ân èlang, la. Neggu' labun. Nèka adântè' ka malaèkat maot yang mau mengeksekusi. Nèka ampon la ghâlâbân, èdântè', sellè ètajâ' erro, pas èbâddhâi bân malaèkat. Èbâddhâi napa? Kaèn kafan ghânèka sè èmondhuttaghi dâri attas langngè' dâri sowarghâ. Pas èsambi nèng ka attas. Dâpa' ka langngè' partama, pas malaèkat ghâridhu. Errohna sapa jiyâ ma' ro' omè? Musleh. Ya ghâllu ra, ya mara. Ghântè ko' apidato. Masa' ghulâ pangonya', errohna sapa jiyâ ma' ro' om? Kè Kholil Yasin. Ta' pas du'aaghi Kè Kholil Yasin, dâ' omor, ya. Musleh la. Salan sapa bân ma' cè' takon? Errohna sapa jârèya? Musleh, wa. Ongghâ ka langngè' duwâ', langngè' tello', sampè' para rabu. Pas èpaamba, è sèttong kennengngan, nyamana Raudhah min Riyadhil Jannah. Kebbhun dâri kebbhunan. Alhamdulillah, mandhâr, mandhâr, mandhâr. Si Subaidi sapanèka jhughân. Amin, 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 amin. Alhamdulillah, aku lagghu nèng, wah, tatemmo nèng sowarghâ. Wah, padâ rèng raddhin. Wuh, raddhin talèbât. Wah, ngolok salam ka Musleh. "Assalamualaikum." Apa ndak bahaya, ta? Daerah. Wuh. Takerjhât. Kaulâ, "Sèra sampèyan? Apa ta' onèng sampèyan? Kaulâ sè abhânta malolo mon pangajiân è bâbâ, ghuru." Berarti sampèyan sè ceremi, ghuru, ghi. Èngghi, ghi. Wah, ma' maso' sowarghâ sampèyan. Jhâ' bâng-tatabâng kaulâ, ghi. Mon bâdâ pangajiân nèka dâpa', bâdâ pangajiân nèka dâpa', bâdâ pangajiân nèka dâpa'. Ternyata nèka kaulâ sè salamet. Orèng sè paraddhu ka Allah, salamet dâlem kobhur nèka macem-macem, Bu. Bâdâ conto, nèka lebur, nèka. Bâdâ conto, nyan. Orèng salamet è dâlem kobhur, ternyata orèng apanèka bur-leburna marhabanan. Bâdâ orèng tokang ceramah. Èngghi? Tokang ceramah. Pa'-dâpa' man-dâman, bârâ' tèmor, dâjâ lao', poko'na lessona. Ènga' Kè Kholil Yasin, nah. On, aolèng. Sèdhâ, kèng bânnè, iyâ, nga' Kè Kholil Yasin, nah. Jhâ' engko' la marè, paghi' engko' polè, jhâ' engko' la matè. Ghântèna Kè Kholil Yasin. Masa' ko' nyonto'aghi tuan rumah, yâ? Ta' rèng pas ta' ècabisi, ko'. Sèdhâ. Ollè tello malem napa, Pak? Ollè bârâmpa malem sè dhika? Pas Rabu, yâ. Rabu ka sèttong orèng, pas ara sobbhân emmas. Allah. Onèng ka emmas, sampèyan. Jhâ' rèng lagi nèka bur-lebur sampèyan. Sampèyan mon andi' emmas, batas-batas panjhâlèn dâi. Jhâ' makè ta' ghâtel, pas ru-ghâruwân. Emmas, pas ara sobbhân emmas, jhâ' sakèng anu, Kè Kholil Yasin, nah. Sobbhân emmas. Pas mahkota, mahkota emmas. Wah. Jhâ' sakèng nèng kètab, rata-rata nèka bahasan nga' kènè, to. "Ma fa'alallahu bik?" Èpadâ' remma sampèyan sareng Allah, Kè Kholil Yasin, ompama. Ècètangè Kholil. Padâ, Bu. "Alhamdulillah, ghulâ ampon èsapora bân Allah. Nèka kalambhi ghulâ mapan." Wah, tèngghi rajâ Kè Kholil Yasin. Wah, ghântheng talèbât. Yâ, satèya ghântheng, kèng ghânthengan polè. Ya Allah, ghântheng Kè Kholil Yasin, wah, tèra' salèrana. Ghâllu, na. Bâ' ènte' ghâllu. Nèka carèta, enten ongghuwân nèka, ta' hoak, Ka', ta' hoak. Kèng bi' ghulâ conto'aghin. Sanèka. Terus kemudian kiyaè nè parèksanè, nèka bânnè Kè Kholil Yasin, sanèka. Parèksanè. Anapa sampèyan ma' èsapora, pola mè' ollèna sè apidato bârâ' tèmor dâjâ lao' ka'dissa' selesai. Napa, jân? Èdingngaghi, nèka. Ghulâ sanèka nèka terro ambuwâ. Tang pidato sè ko' dâlâlès ro, adâ' sè tarèma sakalè. Ko' sanèka ko' pas terro ambuwâ. Adâ' sè tarèma jhâ' rèng ta' ngo'-nogo'na, ro' patoron mattowa è roma. Apa ta' iyâ? Yâ, mon entar dâ' enna' bârâ' ghun ollè ngabâs ta' ollè madâ' remma. Mon è dissa kan bhidhâ aslina rè kan. Tao, ghânèka. Tang pidato dâ' sè tarèma. Loh, ajunan sè pas salamet gara-gara napa? Gara-gara kaulâ panèka, gara-gara engko' rèya. Arèya andi' jam'iyah, jam'iyah Marhaban Syarafal Anam. Arowa ternyata sè tarèma. Oh. Padâ ta' ètemmo jâ, ghi? Padâ ta' ètemmo. Yâ mayu. Jhâ' tong-bitong kalakowan bhâghus, malè kenceng alako bânnè bhâghus. Padâna mangkèn nèka, empèyan alako nèka, enjâ' lebbi bhâghus katèmbhâng asholat sonnat 1000 raka'at. Jhâ' tong-bitong malolo. Tako' pas nakal. Ta' tahajjud, ghi? Istirahat dulu. Arapa? Ko' ghellâ' andi' sèmpenan 1000. Ko' ta' duha, ghi? Istirahat dulu. Ko' andi' sèmpenan 1000. Ghânèka ollè tong-mètong. Padâ bân orèng dâteng Mekka ghâruwa. Ma' ta' abhâjâng bân jhi. Bârâmpa arè Mekka ko'. Ngèdhing kabhâr kakè, yâ. Bâh, maksodda, abhâjâng è Masjidil Haram rowa lebbi bhâghus tèmbhâng 100.000. Bârâmpa arè ko' dissa? Mon ghun on sataon ta' lowang tang dhi' jâ. Iyâ, padâ iyâ terros. Mon bâ Allah adhâbu, ghântè'è tang rejekkè jâ. Ngoca' napa ghulâ, mon? Sè dhâbuna Gus Baha Nur Salim kata, "Kalau Allah itu memasukkan kita gara-gara pekerjaan kita, memasukkan kita ke surga gara-gara pekerjaan kita, maka ka'dinto ta' kèra abit bâdâ sowarghâ, ta'?" Mangkana kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ gara-gara napa? Rahmatta Allah. Rahmatta Allah. Wah, lagghu' mènta nyaghi. Dâmma, Man? Maso' sowarghâ. Maso' sowarghâ. Apa jhâ' kalakowanna ghulâ nga' nèka? Masa' sampèyan ta' tao kalako ghulâ? Mon bâ Allah ajâwâb, "Iyâ mara dâ' iyâ. Bârâmpa taon bân sè alako nga' rèya?" "10 taon." "Iyâ la mara, maso' ka sowarghâ. 10 taon." Dâ' budi, tono bi' engko' bân. Kaulâ bân sampèyan nèka mon urusan ka Allah, Allah nèka sala nyapora, tong. Nomer dua, as-samaha, mentoleransi. Inna huquqallahi ta'ala mabnaha 'alal musamaha wal musahala. Bahwa hak-hak Allah itu bangunannya, pondasinya itu adalah toleransi. Kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' sakèng ta' toleransi, ta' èabru. Wuh, bes, mes. Torè mon ta' parcajâ. Ta' langkong nyo'on sapora. Bhâjâng kaulâ bân sampèyan bâdâ rèng kanto abhâjâng dhuhur sampè' satengnga jam. Adâ' kan? Ghuru mon sampè' satengnga jam jâgâi. Ghuru ngèdhâ. Bârâmpa mennit? 5 mennit. Mon 5 mennit. 3 mennit, dârâs, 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 marè. Assalamualaikum, assalamualaikum. Duh, bârâmpa bherrâs sè èkakan ghâdhuwânna Allah bi' kaulâ bân sampèyan. Jhâ' la ta' ètemmo tonna. Bhender. Bârâmpa oksigen sè èserghu' kaulâ bân panjhennengngan. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jhâ' sakèng sampèyan tong-mètong nè'mat Allah, ta' kèra bisa mètong. Anè, bismillah, Abbas. Kaulâ mon bâdâ banyolan ka sampèyan, mon bâdâ ghâjâ', sampèyan kan aghellâ'ân. Alhamdulillah, marè aghellâ' abâli polè. Sènga' bâdâ orèng aghellâ' ta' abâli. Aghellâ' cekka', wa. Agghu. Sampèyan nènga, marè aghellâ' abâli, marè aghellâ' abâli. Kaulâ onèng acabis ka Ki Muhammad Nongsari Tatango, sè wali kassa'. Bis sareng Kè Sahlan nyamana. Dâpa' ka dâlem marè asolat, solat Isya, pas pakon lèngghi. Kèyaè nèka maso' ka dâlem, pas abhâkta jhâjhân. Kènto ghi' anyar, Ka'. Label ka'dissa' ghi' bukka' sèn. Sret, èsègel ghi'. Adâ', mara, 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 mara kakan. Rela. Èngghi, maso' polè. Makalowar anyar polè. Sret. Ya, ya, mara, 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 mara. Mon ta' kalè, tello kalè ngara. Marè tello kalè, pas kèyaè lèngghi. Mokka' roko'. Aroko' kèyaè. Roko'an mènabi ta' kalè biji Samsu. Lagi engan. Roko'. Sadhâbu ka Kè Sahlan. Lan, ka'dinto. La, sè blek pertama ro rassana apa, Lan? Manis. Iyâ. Blek sè nomer 2, Lan, nèko. Seddhâ'. Iyâ. Blek sè nomer 3, Yan. Bâdâ yè'-paè'en. Yo nongguan, Jan. Bâdâ rassa kopaè' ro, bâdâ rassa kopaè'. Ah, iyâ. Ah, iyâ, Lan, ta' iyâ. Èngghi. Kèng lèngghi jâ' ghi' ta' ngartè. Ta' iyâ, ta' iyâ, Lan, iyâ. Èngghi. Jhilâ rè ma' pas bilâ maso' sè cèlo', cèlo'. Bilâ maso' sè paè', paè'. Padahal dâ' remotta ta' iyâ. Ayo, ayo. Ghân rèya bhâi, ayo, ayo mèkkèr, ayo. Embiyan mon nyongngo' TV, èngghi. Film perang. Osa ngallè ka stasiun laèn. Cret. Bhender. Embiyan terro nèngghuwâ, ano, American The Got Talent rowa, sè Putri Ariani, sè buta rowa, pas ngennèng Golden Buzzer dâri Simon. Ta', ta', sè ghu ta' tao nyongngo' ko'. Dia wala, wala. Makè kemma tinggal tao ko'. Tinggal Dulmawi tao, Buddin, Kalèbun Morlèkè, tao kabbhi ko'. Leng. Bâdâ lagi. Nèka mara rabu. Dhâddhi mon terro nyongngo' nyanyian, ajang pencarian bakat, pècè' polè. Das. Ma' jhilâ ta' osa pècè', ta' iyâ. Bilâ la peddhis, abu, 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 abu. Bilâ peddhis, hu, hu, bâri' panas, hawa, èko. Ma' pas langsung, ta' iyâ. Nèka bhâi ampon adalah kebesaran Allah. Rè, mon ta' parcajâ. Èbâri'in ghulâ nalèkana binè' ècapo' panyakèt kista mulut. Kan biyasana kista rè lem tabu'. Èn binè ghulâ enten tandhâ è tabu'na, ngalto' dânan. Nyamana kista mulut. Pas kalowar nana. Ro kalowar nana. Akhèrra konsultasi ke dokter, harus dibawa kepada dokter spesialis bedah mulut. Ghulâ maso' ka ruangan, la pas colo' kabbhi. Colo' kabbhi nèng mèja ro, la pas colo' kabbhi. Ghighi, gherrung, adhu, na'. Ma' pas colo' kabbhi. Ghulâ, "Ya Allah, ya Allah," can ghulâ colo' kabbhi, ya, can. Pas ka ruang mana? "Ayo, ayo, ayo, Bu, sini, Bu." Paè panganga. Bâdâ lampuna terang. "Oh, ini ya, ini bernanah ini." Ya, kowa. Ya, ya, entar dâna, dhu pas kèng atahlil, ya, kèng polana bernanah, can ghulâ. "Ini abses ini. Sebentar, sebentar, Bu, ya. Wah, ngalla'aghi durian. Buah. Dah, oh, ini banyak darahnya, ya." Ya, toju'. Ah, ngala' ghighi, yu, ghighi. Ngala' colo', paè bukka' deh, yu. Paè bukka'. Ini infeksinya sekitar ini, ini, ini. Tapi saya ndak tahu ini dari mana ini penyakitnya. Ayo, rontgen dulu. Rontgen di usus colo'. Adhu, na'. Ècolo' malolo. Aku bâ' pacolo' malolo. Pak keluar. Oh, ini kista. Tapi ini kista jenis kista mulut, tapi ini penyakit jarang. Jarang terjadi. Pas ka binè ghulâ nè pas terjadi. Ulah, dâ' remma. Akhirnya jarang terjadi. Akhir cerita, torè ghulâ mator ka panjhennengngan. Èoperasi panèka khusus nèka. Lah dokter ghânèka ta' tao, nen. Nambâi gherrungan ta' tao. Nambâi tabu' ta' tao. Ghun khusus mulut. Dhâddhi mon èkèr-pèkkèr manossa nè budhu. Allah nyèpta molaè dâri attas sampè' bâbâ, ta' rèpot sakalè. Dokter nambâi jârèya, mana ghi' èpasanèka, ghi' èpasanèka. Dhâddhi artèna napa? Ghâbâyna Allah nèka, masya Allah, mangkana ghulâ bân sampèyan torè. Sè anyama rejekkèna jhâ' panè'-kènè', jangan direduksi. Ghulâ bân sampèyan nè kadhâng anu, apa napa? Rejekkèna jhân dipersempit, dipersempit. Mon bânnè pèssè, wah, bânnè rejekkè. Bhender? Mon pèssè, cuan. Cuan. Fulus. Money. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus, mampus. Ya, mon na'-kana'. Engko' bilâ nènga' mon cinta ro kan dâ' iyâ, yâ. Bhender, bhender. Cinta, I love you, I miss you, I need you, kan dâ' iyâ ro. Aro bâk rajâ dun bâru. Jhândhâ budi, jhândhâ budi, la karè nè'-kènè', wah, dâ' iyâ. Saranghaeyo. Ma' nè'-kènè' dâ' iyâ. Pas dhâddhi apa, rè? Ghulâ pasa'an paè pangèssè, ebbâng pensiunan, ro. Taspen nyaman. Èpangèssè pangajiân buka bersama. Soro afoto. Boleh foto, Kiai? Boleh. Ayo, Kiai, begini. Boleh sesero ini. Apa? Arapa? Arapa? Begini, Kiai. Ghulâ ta', ghulâ atolè. Sebentar. Ini apa, Mas? Ini adalah kebanggaan kami. Jadi begini, apa ini, Mas, maknanya? Bi' ghulâ sangko cinta kamu. Ghulâ la ngètèk, yu, polana padâ lakè'en, yu. Masa' pajherru' mènom jerru', ya? Kan padâ mèkkèr ghulâ. Apa jhâ' sakèng emmèyan, kan bhidhâ deg-ledegghân kok, iyâ. Mon pas bâdâ rèng kanto pas ngoca'aghi, "Muslèh," dâ' iyâ, kok. Kan pas ta' ngèdhâ tèdung, kok. Dâ' jhâ' padâ lakè'an, yu. Bi' ghulâ ngoca', "Pak, apa, Pak, sampèyan kok begini?" "Ini adalah logo kami, Kiai." "Apa ini maknanya?" "Cuan nèko, Pak. Pèssè, kowa." Wah, ya Allah, la obâ polè, ya. Kok kuwi buru ri'-bâri'en kok aku cinta kamu, la dâ' iyâ la, iyâ toro' bân ghulâ. La obâ polè. Bhender? Obâ ta' obâ? Duh, tao mon satèya. Ta' èdhep bhâsana na'-kana' nèka, Ka'. Sini, Beo. Cuan. Arapa asatèya rè? Masa' wah kamattowana. Mon abâ' ta' mondhuk ta' kèra dhâddhi kèyaè, can cuan. Can, acan eppan. Aduh, la kènèng berrit tanganna, ya. Allah, bhâsa dâ' remma satèya rè, kok ma' ta' tao. Anu, bilân besti la èlang, besti la. Ada la. Dari itu, wahai saudara-saudara, aku mau pulang. Yolil Yasin, kasihan yang nunggu. Jadi, silahkan dengarkan petuah-petuah beliau. Dan ternyata beliau nèka Ki Kholil Yasin, ponakan apa? Ponakan tuan rumah. Goreng dâlem nè. Mungkin ta' ècabis ta' rapar itu. Jhâ' ponakan. Lagi minta ke masjid. Minta ka Ki Kholil Yasin, adhâbu. Ya, kèng ta' pèlak masjid. Aduh. Saporana para rabu. Ghulâ polana saghura ghâjâ bân beliau. Polana merasa senasib. Padâ KNL, Kiai Nasab Luar. Cè' ghâllu. Awan mon nga' ghulâ bân Ki Kholil Yasin sè èambuwâghi. Orèng padâ nè'-kènè'. Soghi ta' soghi? Rèng kèyaè bânnè pottrana kèyaè. Apa? Iyâ la kana' bâdâna nè, la non-calon non. Kaulâ pidato la ta' asorbana. Jhâ' rèng magawat tatodus ka abâ'. Apa, Mbah? Iyâ la, kala' bâdâ. Èyonjhâng iyâ, ta' èyonjhâng iyâ. Ta' èyonjhâng molè. Langkong ghi, Pak, ghi. La, la, stabil la. Nyaman ghi Kholil Yasin. Ko' ghi buru mèlo mèrammin. Langkong, èdu'aaghi kabbhi. Termasuk tuan rumah kabbhi sè bâdâ. Mandhâr sèhadhâ. Mandhâr sèhadhâ. Sè songkan bârâs. Oh, bânnya' rè berarti, ya. Sè andi' otang pona. Allah. Iyâ, iyâ. Sè andi' otang pona. Rejekkèna halal. Barokah. Bânnya'. Usahana sukses. Terakhir, sè andi' amin. Potona dhâr dhâddhi rèng molja. Nah, la, la. Kok molja. Demikian yang bisa saya sampaikan. Karena cuan sudah dibahas, selebgram sudah, serangio, la, la dâpa' man-dâ'emman rè la. Apidato ta' ètemmo karon rè. Karon-karon jhân matinggal nè. Dhâddhi, tinggal mon padâ kat-sapakat, ghulâ molèya. Dhâddhi, saka'dinto para rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mau'izah hasanah yang pertama yang telah disampaikan langsung oleh beliau, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muslih Adnan, Sarjana Agama, dengan harapan mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan kali ini dapat mengamalkan dan memanfaatkan apa yang telah disampaikan oleh beliau. Kepada beliau, dengan segala hormat kami sampaikan terima kasih. Hadirin Bapak Ibu undangan yang kami hormati, acara selanjutnya, mau'izah hasanah yang kedua sekaligus yang terakhir, akan disampaikan oleh beliau, Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Khalil Yasin, Magister Pendidikan Islam, dari Durjan Kokop Bangkalan, dan merangkap dengan sambutan mewakili segenap jajaran Sohibid Dakwah Sohibil Manzil, dan sekaligus berkenan kiranya memimpin doa penutup. Maka kepada beliau dengan segala hormat waktu kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Ihya Azhari, ajunan sè molja Kiai Haji Zainuddin, ajunan Kiai Haji Muktamar Zuhri, ajunan Kiai Haji Abdullah Faqih, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân secara istimewa undangan kaulâ ajunan sè molja Kiai Haji Musleh Adnan sè bhâdhân kaulâ èdina'aghi. Kaulâ ghellâ' èpamarè, marè èkabâlâ matè bhâreng. Bâjâna kaulâ malessa, Kè Muslehna ghubâr. Nèka dhâggi' è YouTube nèka ètolès duet maut. Mon duet nèka padâ patang nyerrang rowa. Mon Kè Musleh nyerrang pas ghubâr bânnè duet maut, tabrak lari aslina nèka. Nasib bâ' sè budiyân sanèka, Bu. Pas enga' sèng celleng ghulâ la, Kang. Entet bâca pentong bân tisu bi' ko' kakè bi' ko'. Kèng polana Kè Musleh bâk semmo konèng, dhâddhi ghulâ pas bâk semmo petteng aslina. Èka mon la Kè Musleh marè abu-dhâbu, wah, ghulâ ghi' èroca'-ngoca', nè mon èkèr-pèkkèr, padâ bân rèng ngakan kacang, din-budina teppa' ka sè lotto'. Coma la dhung-kadhung karè èangka'aghi, makè tho'-lotto' èbâghiyâ. Ta' endâ' lo' pa-apa, endâ' mayu akabin, lè'. Pola bâdâ janda nganggur dinna'. Adhu, èko. Jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Mu'tasim Faurok, Kiai Haji Khalilur Rahman, Kiai Haji Abdul Aziz, Kiai Haji Taifur Rahman, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir, ta' langkong ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng kiai sè rabu cè' bânnya'an. Tapè dâ' sadhâjâ para ghuru, Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bapak Marzuki selaku pemangku desa, apa? Semjaran. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Andri selaku pemangku desa Trapang, bân sadhâjâ tokoh masyarakat yang hadir. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, Ibu Hajjah Romlah, tor jhughân ta' kalèp Haji Abdul Rasyid bân sadhâjâ sataretanan sè kasempatan mangkèn ka'dinto abâdâ'aghi acara haul dhâri almarhum Haji Zubaidi. Dhâddhi, ca'èpon ghi' bhuru, karna ghulâ nèka lakar jalur ponakan, karna embhâdhân ghulâ dhâri ka'dinto. Sapopowan sareng Kiai Haji Junaidi. Dhâddhi, ghulâ nèka dhâri ka'ento embhâ ka lao' kèng abinè. Dhâddhi, padâ, padâ tambengngan bân sampèyan, padâ tambengnga ghulâ bân sampèyan nèka. Padâ, kèng mon ghulâ kabâlâ tambengngan sampèyan ta' kèra parcajâ, kan, polana mowa ghulâ enga' rèng Messer, dhâddhi. Asllina padâ, padâ tambengnganna, padâ. Kèng ghulâ meddhâl è lao', pedalaman, pelosok, durjân, maghi dur-geddur durjân. Ana la bâdâ janda nganggur, mana. Alhamdulillah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan jhâ' bu-ambu asokkor dâ' ka Allah. Oi, ghântè. Kèng ngakemmè, kèng ngajâgâ ghulâ. Paham? Neggu' kaka'iyana kabbhi, apa? Wah, nyangghu tongong ko' rè. Apa-napa mè' kodhu asokkor, hadirin? Èrèng, perhatikan. Sè ngaè kabin bi' ko', ya. Kenapa kita kok harus bersyukur? Ya, terros la, ghellâ', ghellâ', terros, terros. Ya, enjâ' mon ètahan tako' metto kento' marèn, terros. Terros. È malem mangkèn, hadirin, kaulâ bân ajunan sareng Allah, molaè dâri awwal ghellâ' èawwali kalabân adzikkir sampè' ngajhi. Ka'dinto kalau bahasanya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Raudhatun min riyadil jinan." Termasuk kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunna ghellâ' sareng Kè Musleh ampon èbahas bahwa orèng maso' sowarghâ ka'dinto caranya bisa berbeda-beda meskipun sowarghâna padâ. Jelas? Alasan maso' sowarghâ ta' padâ. Lah, ternyata sala sèttong sè palèng maghâmpang kaulâ bân ajunan ka'dinto maso' sowarghâ, lèngghi apolong kalabân orèng sè andi' èlmo kadhi mangkèn. Èlangghâr ghâjâ' bân kèyaè para ghuru. Ajunan alèngghi è ka'dinto. Kè Musleh molang, baik ajunan paham otabâ ta' paham, pagghun èsapora dhusana, pagghun salamet. Baik sampèyan ngèdhing otabâ tèdung, pagghun èsapora dhusana. Mangkana mon sè ngantok jhâ' jâ-kajâ, ngèddhâ la. Ma'lè bâdâ carètana rèng acaramah èlang ta' èmolgi, man. Dhâddhi lèngghi kalabân tempat-tempat sè bâdâ orèng alim è dâlem. Dan kaulâ ghellâ' jhughân ngabâlâ è daerah Morbâto, hadirin. Bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab An-Nawadhir. An-Nawadhir ka'dinto ètolès sareng Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi. È dâlem kètab An-Nawadhir ka'dinto èsebbhuttaghi, ada satu ulama namanya Al-Imam Ka'bil Akhbar. Imam Ka'bil Akhbar ka'dinto pas acarèta, budiyân è akhèrat, orèng Tambengan dan sekitarnya itu digiring ke mizan. Sadhâjâ amalla orèng Tambengan ka'dinto èbitong, èpapeddhâng untuk èsarèng pasèra sè maso' sowarghâ bân pasèra sè maso' naraka. Sè maso' sowarghâ èkèrèm dâng jhâi bân aèng. Ana mè' apoter pangkanto sampèyan. Nèka mon akhlak santrè nga' nèka. Aslina è kanto kan semma'an, tapè karna ngangghuy akhlak, nèka mon akhlak saè, apoter lèbât budi sanèka. Ghulâ nyengghu kèng tara katalandhung, nyengghu kèng mandiya, gitu. Bâdâ essèna nèka, sè. Oh, tèghel-tèghel lagi nèng ghibâ molè, ta' napa. Kosong kèya kayaknya. Gantikan. Pon. Sakalangkong. Sakalangkong. Apa? Macem pas èpadumpa' aja ini. Kuku. Teman orèng ghântheng. Pon, lanjuttaghi, lanjut ghi, lanjut ghi. Al-Imam Ka'bil Ahbar nèka pas acarèta. Budiyân è mahsyar ketika manossa nèka ègiring, ètengghu amal jhubâ'na bân amal bhâghussa, akhèrra èpangghi. Bi' kèpa sè sarong èbukka', Bu? Atau kok tek-katek keluar kan? Mari siapa ada gellâ' dâ' iyâ. Pon, torè. Pon, marè, marè, marè. Lanjut ngajhi polè, ghi. Èghiring è mahsyar, èpangghi saamponna ètembhâng amal bhâghussa bân amal jhubâ'â, akhèrra ètantowaghi bâdâ sakalompo' golongan kodhu maso' naraka, hadirin. Harus masuk nerakanya Allah. Saamponna èghibâ'â ka naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas èpanggil malaèkat. "Eh, malaèkat, ambu ghâllu. Sapa orèng sè èghibâ maso' ka naraka jiyâ?" "Ka'dinto, ya Allah, orèng sè amal bhâghussa tadâ', amal jhubâ'âng bânnya', ta' andi' kabhâghusân sakalè. Ente' jhâ' endher maso' naraka. Coba tèngghu. Mè' pola jiyâ sè èpamaso'a ka naraka jiyâ toman toju', toman apolong bân orèng alèm." Ètanya'aghi dâri sè hadir nèka, ghu bâdâ sè toju' bân orèng alèm, hadirin. Lo' toman apolongan bân kèyaè, ta' toman apolongan bân para alim. Coba tanya'aghi mè' pola nyamana jiyâ padâ bân nyamana orèng alèm. Bu, adâ' sè padâ. Ternyata nyamana tanya'aghi, sèttonga anyama polo', sèttonga anyama petta', sèttonga anyama cek-kocek, bâdâ sè anyama pennai. Lambâ', Bi', mon mangkèn adâ' rèng nyama nga' nèka tadâ' mangkèn, ghi. Mangkana nyama ka'dinto sè langkong saè, asma, asmana Allah sè èparèngè Abdun otabâ Fathun, otabâ ngangghuy asmana Nabi Muhammad, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, otabâ ngangghuy asmana Ghustè Kanjeng Nabi, Ahmad, Hamid, Mahmud, Mustafa, Mujtaba, Toha, Yasin, Kholil Yasin. Yâ man-èman, Bu. Ghulâ nèka lambâ' ca'èpon dâ'-adâ' nyamana ca'èpon rèng seppo bânnè Kholil Yasin. Lambâ' nyamana ghulâ nèka Zaini. Pas èteppanè Burca. Èngghi ca'èpon. Èteppanè Burca nyama Zaini, pas èobâ, ghulâ èobâ Kholis. Pas matè. Dhâddhi, bânnè bârâs, jhân sara. Oh, odi' polè ca'èpon, pas bi' Kè Zainal Taman dân ghulâ, pas èkoca', "Jhâ' obâ polè rèya, ènyamana Kholil Yasin." Yâ, pas ghântheng rèya. Coba tèngghu jiyâ mè' pola nyamana bâdâ sè padâ bân nyamana ulama. Buh, tadâ' ternyata, adâ' sè nyamana bân ulama. Mangkana, termasuk kawâjibhânna orèng towa dâ' ka ana' ka'dinto, ayyuhsina ismahu, nyama pabhâghus. Sampè' Kanjeng Nabi nèka messen, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Sampèyan budiyân è akhèrat bhâkal èpanggil kalabân nyamana sampèyan bân nyamana rèng seppona sampèyan, maka nyamana ka'dinto pabhâghus. Mon bâdâ orèng nyamana ta' bhâghus, maka sonnat èobâ, hadirin. Ompama bâdâ orèng è kanto pas anyama Pennai, maka Pennai nèka obâ. Karna budiyân mon nyamana pagghun Pennai èolok dhi-budhi è akhèrat. Bâh, yâ bâdâ remma jhâ' orèng la kennal Pennai kabbhi rèya. Pennai jhâ' buwâng sabellum Pennai jiyâ bherri' Muhammad, Muhammad Pennai. Sanèka. Pennai jhâ' li-ghuli. Lah, mon pagghun anyama Pennai ta' osa è akhèrat, ta' osa è sowarghâ, Bi'. È dhunnya bhâi mon pas nyamana Pennai makè dhâddhiyâ kèyaè korang berri'. Pas èonjhâng ka Tambengan rè, pas èrowa ceramah. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Nyamana Pennai makè apidato kan ta' patè berri', Bu. Èngghi napa èngghi? Kèng mon èberri' Muhammad makè Pennai bisa èpasamar. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Kiai Haji Muhammad PN. Apa PN? Ya Pennai. Tapè kan orèng mèkkèr bânnè Pennai, pegawai negeri rowa. Padahal Pennai. Mangkana nyama nèka pasaè, nyama nèka paghântheng, ghi. Nyama nèka paghântheng. Jhâ' terkadang mangkèn nyama nèka sè penting gaul, makè la nyamana ta' ghântheng èpasang. Sèra nyamana pottrana? Dian. Nyama lanjhângnga? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Kan bâdâ sadhâjâ. Nèka sèra nyamana? Ririn. Nyama lanjhângnga? Marina Pasa. Panggilannya Ririn. Nyama lanjhângnga? Marina Pasa. Apa artèna marèna pasa? Ta' onèng kèng polana sè rembi' marèna pasa'an. Pas nyamaè Marina Pasa. Dhâddhi jhâ' sakènga sè rembi' dâtengnga dâri jeddhing nyamaè Marina Temancu' rèya. Bhunten, panggilna pagaul, sè penting nyamana nyama saè. Ghulâ andi' ana' binè', nyamana Dea. Kan gaya, kan? Maghi ghibâ ka Jakarta kan bâk lumayan mon Dea. Nyamana Dea cantik. Kok cantik? Ayahnya tampan kok. Tapè bânnè coma panggilna tok sè Dea. Nyama lanjhângnga sèra? Fi isyatir radiyah. Panggilannya Dea. Èyatorè pagaul, sè penting dâri kalimat bhâghus. Ghulâ andi' ponakan. Mènta nyama ka ghulâ, èro pagaul, bi' ghulâ nyamaè Alex. Sapa nyamana? Alex. Bu ma' gaul, sapa nyama aslina? Muhammad alaikassalam. Panggilannya Alex. Lo' apa pagaul, sè penting aslina ro ghântheng nyamana, dè', Bu. Paham? Ta' apa-apa. Sèra nyamana nèka? Lee Min Ho. Korea Selatan, lè bânnè bhâsa Arab, li sè bâdâ è bâdân kaulâ, minhu panèka dâri Allah. Nyamana Lee Min Ho. Onè paè nyamaè, nyamana gaul, nyamana ghântheng, kèng aslina bâ'-jubâ'. Sèra nyamana nèka? Oh, nèka sè binè' nyamana Hasa. Oh, Hasa. Èngghi. Ngala'è kamma, ngala'è kètab. Napa nyama lanjhângnga? Hasafah. Konco' ngetto' jhuwa. Aghellâ' tao Hasafah sampèyan? Hah? Tao? Mon mangkèn bâk ta' patè osom, Bu'. Mon lambâ' osom. Mon mangkèn kan orèng la mandi ro'-maroma, ta' èngghi? Dhâddhi aurat mangkèn bâk ajâgâ. Mon lambâ' 20 taon yang lalu, dimma bâdâ rèng mandi ro'-maroma? Tambengan rè. Iyâ, makè mangkèn bâdâ ro' talandhung ro' dinna' nè. Bâdâ kan ghi' ampo mandi, tapè mangkèn kan dilarang pon. Lambâ' kan enten nèka. Lambâ' ghulâ ghi' nyapo' kanto nèka lambâ' mandi. Ghulâ sè ngentar lambâ' ghulâ ghi' kènè', binè' bhurung mandi kanto nèka. Ghulâ lèbât, binè'an mandi acebbur ka dâlem. Lebur enga' bikinna cendhul rowa. Iyâ enten akalambhiyân mon tèngkana lo' abângkang akalambhiyân. Cuman makè akalambhiyân jhâ' rèngan becca', hadirin. Pah, nalbut ka panjâgâ dâ' iyâ. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Alet. Lambâ', lambâ'. Mangkèn aman, pon. Kèng majhâr bi' Allah èsapora'a. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, sareng malaèkat ka'dinto èpakon tanya'aghi mè' pola ka'dinto. Iyâ, sapa sè ambu, Lè'? Mayu. Engko' makè è roma mon ta' dâgghâ èro toron, ta' toron, Lè'. Makè samalem kor la kakè kowat. Apa cang sè è bâbâ mon sè è attas, Lè'? Na ta' noro' gringging ta'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba tèngghu jiyâ mè' pola nyamana padâ bân nyamana ulama. Ta' toman. Ètanya'aghi toju' bân ulama, ta' toman toju'. Ètanya'aghi pola nyamana padâ bân nyamana ulama, ta' padâ. Ca'èpon Allah sanèka. Coba jhâ' tanya'aghi, mè' pola toman lebur ka ulama, lebur ka orèng alim. Enten adâ' sè lebur. Pertanyaan terakhir nèka, bah, teppa'. Mè' pola toman lebur ka orèng, sè orèng ka'dinto lebur ka ulama. Lho, nèka, bah, bânnya'. Bânnè lebur ka ulama langsung, kèng lebur ka orèng, sè orèng ka'dinto lebur ka ulama. Ghu ta', bah, salamet burung sè maso'a naraka. Nèka èterrangngaghi neng kètab An-Nawadir sareng Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi. Torè, dâri carèta ka'dinto, maka ajunan mangkèn sè hadir ka'dinto jelas pastè salamet, pastè maso' sowarghâna Allah. Amin. Mangkèn ajunan sè lèngghi nèka jhâ' kobâtèr, pastè maso' sowarghâ. Amin. Mangkana ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Musleh, lèngghi sakalèyan bhâi sampèyan padâ bân abhâjâng 1000 raka'at, kan? Èngghi napa èngghi? Nèka ngartè ta' ngartè sampèyan ngèddhâ tèdung pagghun. Sè pentèng hadir ka majelis èlmo. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan semma' ka orèng sè andi' èlmo ta' maso'a sowarghâ. Bâdâ empa' hèwan ka'dinto maso' sowarghâ, Bu. Sèttong, ontana Nabbhi Soleh. Sè nomer duwâ', mano' hud-hudda Nabbhi Sulaiman. Sè nomer tello', bilissa Nabbhi Sulaiman. Sè nomer empa', kitmir. Sèra kitmir nèka? Kitmir nèka patè'. Patè' sèra? Ashabul Kahfi. Mon onta maso' sowarghâ patot, jhâ' rèngan soccè sè ètoro' Nabbhi. Mon hudhud maso' sowarghâ patot, mano' soccè sè ètoro' Nabbhi. Bilis maso' sowarghâ patot, karna bilis nèka soccè sè ètoro' Nabbhi Sulaiman. Sè nomer empa' nèka bâk ta' maso' akal. Patè' nèka najis mughalladhah. Sè ètoro' bânnè Nabbhi. Ulama kapètto sè anyama Ashabul Kahfi. Ghârâ-ghârâ noro' ulama patè' ka'dinto salamet maso' sowarghâ. Kaulâ bân ajunan rèng Tambengan, mangkèn alèngghi apolong bân ulama, maka jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan bhâkal salamet maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ. È jhâman mangkèn nèka sè palèng ghâmpang cara salamet ghi' karo nga' nèka. Ghulâ bân ajunan mon ngandhâllaghi amal dhibi', ibâdâ sè ka'emma sè èghibâ maso' sowarghâ. Jhâ' ghulâ bân sampèyan makè abhâjâng jhâ' ta' sambhung. Bhender. Apana polè sè abhâjâng sampèyan ghuring jhuko'. Èkaloppaè ta' èbâta. Jhâ' bhâjângnga èssè jhuko' ro. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Adhu, kaloppaè jhuko' ta' èbâta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, mandhâr èbâta'aghina la binè. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adhu, potton bâuna la nengnga. Bhâjâng èssè jhuko', Bu. Jhâ' bhâjâng kadhibi', aberjamaah bân lakèna. Lakèna sè la ta' akoca'ana kaosan. Kaos sè budi bâdâ bâca'anna. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca bi' binèna. Bâdâ. Apana polè pahosom sinetron mangkèn atas nama cinta. Jhâ' sè abhâjâng adhânte' sponsor sampèyan. Kapan sponsor, gerjek-gerjek ngala' udu' ka budina roma. Sajâdâna pas èampar è adâ'na TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. Tako' ta' nyapo' ka film jâ. Amal nèka sè èndhâllaghi maso' sowarghâ ghulâ bân sampèyan. Kèng mon akatèng ka sè salamet è langghâr, jhâ' kobâtèr ghulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Ta' mon lambâ', mon lambâ' nèka orèng ghus-bhâghus. Mon lambâ' nèka orèng makè la zaman ghi' laèp. Mon lambâ' nèka insyaallah ghâmpang maso' sowarghâ. Anapa? Maksiat ta' patè bânnya'. Mangkana lambâ' nèka dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn, dimma bâdâ orèng matè dhâddhi bhuju'? Mon dhâddhi jhârângkong, padâ makè durjân, Bu. Mon lambâ' jhâ' ghus-bhâghus, padahal lambâ' nèka kalakowan nyangsara. Ghi' lagghu sampèyan nyarè kaju, aèng naghin ngangko', atana'a jhâghung naghin agilis, padi naghin toto. Ngodi'i apoy lambâ' satengnga jhâm ta' marè, naghin sarèpo. Kapan sarèpo apoyya ta' odi' bhuto manga ngarbus ka mowana ro. Èngghi lambâ', kan? Kèng lambâ' bâkto barokah. Lambâ' adâ' rèng andi' jeddhing kanto nèka. Mon ghi' tabu', nèngkong ka talon ro, pan nèngkong coco' lalang dhi bâbâ ro. Kan èngghi lambâ'. Kè' lakèng lambâ' mon mandi, mandi ka somor. Bâgi' dhi attas la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Lakèna sampèyan, lo, Bu. Ètekkem ka somor, dâpa' ka somor, nèmbâ aèng, ta' bisa jhâ' tanangnga nekkem sèttonga. Terro bisa'a nèmbâ, iyâ pas èpelkot jâ poko budi. Aman pas panè pelkot, dhi adâ' ta' èkatèla' kèng è budi pas nga' Upin Ipin. Jhâ' ghellâ' lakèna kakè, Bu. Hak hok, hak hok. Iyâ, bener. Lambâ' tapè. Lambâ' mangkèn, enjâ' mangkèn la andi' jeddhing kabbhi, pon la andi' WC kabbhi mangkèn, ta' èngghi, Bu? Bânnè karo WC tèngkong, WC toju' andi' mangkèn. Kèng teppa' ka po-seppona makè WC toju' paghunè tèngkongè. Nèngkong kakè, tè. Iyâ, Cong, èko. WC toju' jâ, tè. Ta' metto, Cong, todus monton. Mon lambâ' salamet, arapa mè' salamet? Lambâ' nèka orèng ghus-bhâghus, hadirin. Ghus-bhâghus èngghi. Jhâ' makè lambâ' bhâreng nè pèssè malarat. Kèng orèng kadhung andi' pèssè lambâ' serra'. Serra'. Jhâ' dompètta bânnè tas lambâ' èsosso'aghi dâ' iyâ. Mon nè'-binè' ngono. Tangghâ lambâ'. Mangkana makè lakèna tako' sè ngala' mon dompèt dinna' ro, Bu. Apana polè malèng, ta' kèra. Èkèco' adâ' remma mon sosso'aghi dâ' enna', Bu. Malèng èco', ajhâ' makè sè lakè' tako' sè araghâ'â. Pramèla ka'dinto. Akhèr zaman kadhi mangkèn kaulâ bân ajunan. Dinah makè la ta' padâ bân lambâ' bhâghussa. Kèng kaulâ bân ajunan masemma' ka majelis èlmo kadhi mangkèn, lantar bu' muslimatan, seragam-seragam kan lebur nga' arèng parayaan, ya. Sampèyan, ya. Mangkana sènga' maghi bilâ sampèyan ka majelis èlmo sènga' jhâ' ambu. Entar tok, ghi. Karna ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân panjhennengngan salamet. Amin. Amin. Allahumma. Sampèyan muslimatan nè, Sampèyan bi' Allah bhâkal èpasalamet, meskipun sampèyan mangkèn zamanna bâdâ è zaman sè ta' padâ bi' zaman kona. Èsoro apadâ, ta' bisa, jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khairul qurun qarni." Sabhâgus-bhâgussa zaman, ajâ tang zaman. Zaman lambâ', bhâgus. Terros, marèna Kanjeng Nabi, "Tsumma ma yali, tsumma ma yali." Pas marèna, pas marèna. Zaman dân ghulâ ghi' kènè' saos, taon 95, lambâ', ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn pagghun kènè'. Jhâ' co-koco, Lè'. Jhâ' co-kocowan kènè', rèng pelekkèk jâ bânnè bi' tolong ajhârân sè rajâ rowa. Tolong adhuk-dhuk sè nè'-kènè' rowa. Makè nè'-kènè' mon nyellet. Tolong adhuk-dhuk. Tèmon èsoro zaman nèka sajân bhâgus, ta' mungkin, mon sajân jhubâ', èngghi. Lambâ' taon 90, è kanto nèka ghu bâdâ MP3, musik, tadâ', sè bâdâ etip karo, ta' èngghi? Etip kan sè bâdâ karo? Etip. Sè èpettè', Ida Laila. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Baterena ta' kowat, aobâ monyena. Bila hujan turun terbuka hati. Sanèka monyena etip. Èngghi monyena etip lambâ' rowa. Kapan baterena ta' kowat, pas komo' monyena. Kasettha pan talempas èkala', èpamaso' ghâlem sarong, pas èyènder dâ' iyâ lambâ'. Ta' sanèka lambâ', bânnè son ngangghuy corong lambâ', ngangghuy corong, ta' èngghi? Èngghi, sè è bun lao' nyettel jiyâ, sè è bun dâjâ si Iran. Carètana orèng matè sopajâ padâ ngartè. Patènè kadhi-budhina, akhèrat pamolèna. Nèka sè èpettè' ghi' ghus-bhâghus lambâ'. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'na. Bâdâ sè negghu' tanangnga, bâdâ sè negghu' sokona. Mayyit acerrèng aduwât, ajâm ngèdhing pas akotak. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Ngrosak, arè soro molaè kadâ' rè, Ka', rè, Ka'. Nèko polè rosak-rosak èko. Èanggep kaset kèya rè kènèng kok. Banser, pamot, banser mè' tèdung. Haram nang-tennang kok roko'an di tèmorna rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè bâkto nèka makè bâdâ lagu, laguna ghi' lebur. Èngghi napa èngghi? Jhâ' makè lagu cinta, ta' marèngès zaman kona nèka. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Èngghi. Palèng ngepol sanèka karo, "Kalau memang betul kamu cinta saya, sudah tentu aku rela menerima. Asal jangan dimain-main, asal jangan dibohong-bohong, demi Tuhan saya berjanji." Dhâddhi Mak Lampir laguna. Nah. Kan makè lagu kan lebur kan, ya kan? Bâdâ polè sanèka. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan. Sè kemma sè laèn, jâ, Lè'. Mon lagu mangkèn, ya Allah, jhâ' amolè lagu dhi sè nè'-kènè' sampè' ka sè towa adâ' sè ghântengnga sakalè. Sè nè'-kènè', "Upin bân Ipin ta' jhâjhâ rajâ. Ghellâ' coma pennong bân mik kakè jâ. Kak Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ana'na sapa rè, Wi'? Jhâ' makè engko' pas ètaè dâ' iyâ. Laèn bân lambâ', kan? Nèka laguna mangkèn, bâdâ sè dâjâ polè. Mon lambâ', "Satu-satu aku cinta Allah." Laèn mangkèn. "Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju." Èterrossaghi bi' alè. "Satu, dua, tiga punya adik baru." Pramèla ka'dinto, èbâlina polè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, mon abahasa zaman èsoro pagghun bhâghus otabâ sajân bhâghus, ta' mungkin, hadirin, pagghun jân jhubâ'. Kèng ajunan makè zaman aobâ, kèng mon pagghun akantèng ka èlmo. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Kor pagghun jhâ' ambu dâri pangajiyân, kor pagghun entar ka majlis dzikir, kor pagghun agabung aghilèngghiyân bân ulama. Jhâ' kobâtèr orèng Tambengan, ajunan sadhâjâ pagghun maso' sowarghâ, pagghun salamet. Amin. Makana du'aaghina, sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah. Amin. Sadhâjâ mandhâr èpamaso'a sowarghâ. Amin. Sadhâjâ mandhâr salametta. Amin. Èpadhâddhiyâ orèng sè andi' na' poto solihin solihat. Sè na' potona bisa ngangkès ajunan dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Pon, mon masalah almarhum, ta' osa bahas bâghellâ', morè èbahas pon, jhâ' dhika salamet, kan, ghi? Almarhum. Nèka sè bâbâ sè almarhum, mon sè bun tèmor jâ ta' almarhum ghi' najwa. Arèya sè almarhum, arèya para'. Bâkto ghellâ' èkabâlâ matè. Kèng pan malès orèng ngaburu. Para' rèya. Aro tangè. Jhâ' binèna ghi' ètong. Pola bâdâ daftar mayu. Nah, bâdâ janda nganggur. Ya omor 20, mon omor 50 ta' langkong. Ta' lar-kalèra ka ma' sakè' ko'. Marè ghi' cèthak mencret. Pon. Ndâ'. Pon, dhâddhi, hadirah ajunan, duwâna sadhâjâna, jelas ka'dinto, dhâddhi salamet teman Tuan Zubaidi. Maka, karè sè hadir mangkèn nè, mandhâr kaulâ bân ajunan bingkèngan ketika sèdhâ bi' na' poto padâ èdu'aaghi. Amin. Padâ ènyo'onnaghi sapora. Amin. Padâ èyaholèn padâ bân mangkèn. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan padâ salamet, padâ bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Kora, mayu. Langgar ya. Sè manjheng ro, Bu'. Iyâ sampèyan, Bu'. Sè manjheng mon bâdâ sè jhukemmè pas ghellâ', ngalto' kemmèna, Bu', ghellâ'. Manjheng polè. Pon. Nyo'on sapora. Tako' bâdâ kakalèrowan. Ghi, aghâjâ', Lè', aghâjâ'. Enjâ' sè ngoca' ngabin janda tako' nyengghu PAP-na. Aghâjâ'. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Lah, ta' ètutup, jhâ' ghellâ' marè èbukka', Lè'. Lho. Dhâ' kan ghellâ' marè èbukka' bân Fatihah kan, ghi? Mangkana sabellum jâgâ tutup ghâllu. Mon marè èbukka' ta' ètutup jâgâ kan nyolongap jhuwa. Pangajiyân maksodda, Bu. Marè tutup ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور. وخصوصا إلى حضرة الروح المرحوم المغفور له حاج زبيدي وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، واختمنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى مرسلين وعلى والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, tako' bâdâ kakalèrowan, bâdâ kasala'an, bâdâ kata'pantesan. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.